If you dey live for abroad or you dey live for inside this country, abeg, no make this kind of mistake. Una know say na wetin don happen to others na we take dey bring update dey come this place. If you dey live for abroad and you dey plan say you wan open business, you wan open any business for inside this obodo called Nigeria, and no be you wan come run am by yourself, say you wan employ person, abeg, these two business wey I wan mention for inside this video, if you dey sleep, say dem even tell you for inside your dream say make you send money come, make dem take open am for you, or you dey live for inside this country and you get one or two things wey you dey do, say you wan give person money make e help you run this business, abeg, my brother, my sister, no try am, because if you try am, you try am, you go live to regret am. Some of una colleague wey be like say dem try these things dem, some of them wey be victim now, the way I dey talk to una now, some of them now dey cry. Now, one of the business wey I go tell you, as a man or as a woman wey dey live for abroad or you dey live for inside this country and you wan give person money, maybe your relative, your brothers and other people, say make dem help you run am, no be say money no dey the business, money dey, but one of the business wey I go tell you say no give person money take do for you na this foodstuff business. Foodstuff like where dem dey sell bag of rice, bag of beans, carton of Indomie and oil and other foodstuff things dem. Abeg, no try and give person money make dem help you run this business. Me and you know say no matter the money wey you go pay that person, the money no go reach am. Hungry dey the town. E no mean say you put camera for there, you go think say as you put camera say that place now don dey secure. As long say dem know say camera dey that place, dem know the way dem go take dey use something dey mutalize some if dem dey go out. So if you wan do am by yourself, no problem, money dey the business. You fit come back from anywhere wey you dey, you go open the business by yourself, do am by yourself. But say give person money make e take open am for you, no try am, because one of your colleague, like I said before, one of your colleague wey be like say e give person money make e help am run this business. The way I dey talk to una now, that una colleague now never even see half of the money wey be like say e put for inside that business, and the business dey go down day by day. And this una colleague now don dey find the way wey wan take sell everything wey dey inside the shop, make e lock am, because the money wey e don invest for the business, e no dey even dey see result, based on say e give am to person make person help am run am. So guys, the second one I will tell you in my next video, and please make sure you like this video so that Facebook, YouTube and other social media platforms can also promote this video. And please share the video so that more people can still see this video, and I will see you guys some other time.